Lah cubo-cubo tadi mah. Tuka, tuka. Kok sayo ka naiak, naiak lah, cuma bapasan kabake Rosa ciek. Rosa, hapus air matamu. Buang rasa sakit hatimu. Lanjutkan perjuanganmu. Doaku selalu menyertaimu. Makasih, makasih. Mati kalian malam ini. Mati kalian. Alah, ka mati deh. Yang banyak ngomong. Sabanta dulu, kandak dari Sutan Pamuncak dipapanjangkan lagu nan iko. Bapasan kabake Mak Naro, Mak Naro jan bamanuang jo Mak Naro, mantang-mantang Ella ndak ado di siko, Mak Naro bamanuang sajo. Pasan dari Sutan Pamuncak. Lanjut. Sabanta dulu. Kato bajawek dari Mak Naro. Kalau tipak di diri Mak Naro, Sutan Pamuncak, indak ado manalepon doh, indak tibo HP ka Mak Naro doh, indak ka tibo ge Mak Naro doh, Sutan Pamuncak. Kok Ella bagelah, kok sia bagelah deh. Pasan dari Mak Naro. Dari Bang Doni dipapanjangkan lagu niko, lanjut dia. Batanyo Sutan Pamuncak kabake Bang Doni. Dek tadanga Bang Doni siko tadi pasan dari Sutan Pamuncak, di ma nan kanduang Bang Doni kini bagurau ya? Weli Pato. Pasan dari Sutan Pamuncak. Lanjut. Iyo, pasan dari Paguro Talawi. Iyo, lamak bunyi suaro Lia, dari lagu dari ko Lia, dipapanjang baliak Lia, yo. Tolong Lia. Ai ribuan maju Maika, Sutan Pamuncak ka lai tibo, tolonglah main pisau tajam. Lalu ko kami pai dek kileknyo, baganti kami barendang, meja balakang we bamangkok sajo. Walau babagai dapek dek pitanah datang, nan kasiah kito co itu juo. Iyolah, kito tinggakan dulu kandak dari Bang Doni. Dek karano Lia sadang tabao lagu niko agak sasak angok di pandakian, yo. Kito tinggakan dulu, kito kukek ka tu berikutnyo. Kandak dari 56, bakandak ka lagu Alang Panyembah, naiak Lia di lagu nan iko, yo. Salam salamaik bagurau samo suntuak dulu dari 56 Pagurau dari Talawi, yo. Alang Panyembah kito lenokan. Pa. Wai. Ade. Weh. Wayu. Ayu, Wawan. La, la, la. Aman tu. Tadi C. Abang. Iyo, sabar dulu. Pasan dari Daman. Papanjang di lagu nan iko, alun manyanyi Lia, Lia, padia jo saluang jo orgen tu bara dulu, yo. Sapanjang-panjangnyo, pasan dari Daman panjang, yo. Lanjut. Sapanjang Daman panjang. Yo, sapanjang Daman panjang. Sabelok lai lah, yo, lupo yo, bau nangah lai. Lai bujang tangah saluang mah. Lanjut. Iyo, batanyo Sutan Pamuncak ka bakeh Lia, Lia. Bilo Lia acara di Talawi, Lia, Daman Pandito lah batanyo-tanyo Lia jo ka bakeh Sutan Pamuncak. Hah? Iyo, Ade bapasan ka tukang orgen, lambekan temponyo saketek tukang orgen, rancak bunyinyo beko tu. Pasan dari Daman. Ya, kurangi temponyo. Lanjut, Bang Lia. Nah, sabanta dulu, Ida Nenek. Apa kabar? Iya, Daman. Kalau saluang panjang tu lubangnyo banyak, jujur ya. Tapi kalau saluang pendek, lubang ciek dak jujur. Itu contoh Mak Sati, dak talok dinyo mambuek saluang lai ya. Ah, Daman. Saluang nan panjang pendek ya, tapi tigo luak urang maituang. Iya, saluang nan panjang, iya. Saluang nan panjang ciek, pendek nyo jadi nai ya. Tapi lubangnyo ciek, tapi saluak urang maituang ya. Hop. Iya, batua, Man, dari Dapadek ya. Tu saluang Mak Sati nan pendek sampai sasak angok dibueknyo kini. Lanjut. Ya kan nampak di Daman tu ya, dek gara-gara pendek saluang Mak Sati goyang kapalo je nan labiahnyo. Nan dendang lah kurang dek angok lah sasak ko Daman ya. Pasan dari Hujan Rinai. Lanjut. Daman. Iya, dek Mak Sati dek lamo bana bacaliak kiriak saluang tu, tu yo sasak angoknyo jarinai ya. Pasan dari Daman Panjang ya. Lanjut. Ya, pasan 56, dia. Dan ndak ka pacamaik Sungai Rumbai kasiah Korea, ya. Pasan dari 56. Iya, tapawiknyo ko, ya. Lanjut. Iyo, pasan lah. Lah lamo ndak basobok jo si Alek. Agak sanduang jo orgen samelok. Iyo ko, Mak Anjang Bintang Tujuah bapasan ko. Taragak lah lamo ndak basobok jo si Alek. Ah, tolong basanduang jo orgen sajolah sabelok dulu, ndak usah badendang.